Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Ахуырдзаутӕн хъарм хӕринаг ӕххӕстӕй, уыимӕ ӕмбӕлгӕ цӕстдар скъолаты хӕрӕндӕтты уавӕрмӕ. Ацы фарстатӕм лӕмбынӕгӕй кӕсынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Сӕ радон балцы хатдзӕгты тыххӕй радзурдзыстӕм. Ӕвӕстиатӕй хуысмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ адӕймаджы цард бахъахъхъӕнын. Абон ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ архайдтой сӕрмагонд ахуырты Суворовы номыл училищейы. Къуырийы дӕргъы Ӕрыдоны ерыс кодтой молодые профессионалы 2000 фыццӕгӕмы конкурсы архайджытӕ. Национ хойраг кӕнынмӕ хуыздӕр чи арӕхсы, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйлойӕн кусӕг фембӕлд уыд парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады разамонӕг Ортабайты Тимуримӕ. Архайдта ма дзы республикӕйы хицауады ӕмӕ сӕргълӕууӕджы администрацийы мидполитикӕйы управленийы разамонӕг Тхостаты Мурат. Ӕппӕт бӕстӕйы субъекттӕ дӕр ныртӕккӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц сентябры хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бонмӕ. Сергей Меняйло бахӕс кодта ӕргом аздахын ӕвзӕрстыты рӕстӕг партиты хсӕн ерысмӕ. Ӕнӕзакъон митӕм ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕхъӕугӕ хъуыддӕгтӕ ма руадзынмӕ. Уӕрӕсейы депутатты хыгъд баххӕст кӕнын кӕй фӕнды, нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕй уыдон хъуамӕ фыццаджыдӕр хъуыды кӕной адӕмы цард фӕхуыздӕр кӕныныл, загъта Сергей Меняйло. Республикон клиникон рынчындоны терапия, реанимаци ӕмӕ анестезиологийы хайӕдты рацарӕзтӕн радих кодтой 180 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодта финансты министры фыццаг хӕдивӕг Оксана Карова парламенты советы ӕмбырды. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн. Уыдонӕй рынчындоны ӕртӕ хайады бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты ӕмӕ сифтонг кӕндзысты ног кусӕнгарзӕй. Паддзахадон Думӕйы ӕртыккаг ӕркасты сфидар кодтой сӕрмагонд закъон. Ӕвзӕрстыты размӕ агитацийы кӕронбӕттӕн цы ӕнӕ агитацийӕ бон ис, уый айсыны тыххӕй. Ома, агитаци бауромдзысты ӕвзӕрстыты размӕ ноль сахатыл бынӕттон рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Афтӕмӕй хъӕлӕсты агъоммӕ агитаци ӕмӕ референдумы фарстаты тыххӕй агитаци кӕнӕн нӕ уыдзӕн хъӕлӕс кӕныны бон. Гӕнӕн ис ӕмӕ нудӕсӕм сентябры хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон Паддзахадон Думӕмӕ депутатты ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕрстытӕ уыдзысты уыцы иу рӕстӕг ӕмӕ цӕудзысты цалдӕр боны. Хъуыддаг кӕронмӕ сбӕлвырд уыдзӕн хӕстӕгдӕр 10 боны. Бӕстӕйы президент ӕвзарӕн кампанийы райдианы тыххӕй куы фехъусын кӕна, уӕд. Три дня голосования еще... Ӕртӕ бон ӕвзӕрстытӕ, стӕй ма хъӕлӕс кӕнын агъоммӕ ӕнӕ агитацийӕ иу бон, афтӕмӕй ӕнӕ информацийӕ нӕ адӕм баззайдзысты 4 боны. Стӕй кандидаттӕн дӕр фадат нӕ уыдзӕн сӕ программӕтӕ ӕвзарджытӕм хӕццӕ кӕнынӕн. Ӕмӕ махмӕ гӕсгӕ агитаци ма бауромын цалдӕр боны ӕвзӕрстыты агъоммӕ, уый раст хъуыды у. Уӕрӕсейӕгтӕ сӕ фӕллад уадздзысты фыццӕгӕм мӕй дӕсӕм маймӕ. Ахӕм уынаффӕ чысыл раздӕр рахаста нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин. Сӕрмагонд хъӕппӕрис ӕм уый размӕ бахаста Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм службӕйы сӕрдар Анна Попова. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ, уый у раст уынаффӕ. Президент ын йӕ фӕндыл дыууӕ нал загъта. Цӕгат Ирыстоны райдыдта Георгиевская ленточка, зӕгъгӕ, ӕрвылазон акци. Баст у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы бонимӕ. Лентытӕ уарынц скъоладзаутӕ ӕмӕ фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры активисттӕ. Георгиевская лента у, дуне фашизмӕй чи бахъахъхъӕдта, уыдонӕн бузныджы ӕмӕ арфӕйы нысан. Онлайн хуызы арӕзт ӕрцӕудзӕн акци «Ӕнӕмӕлгӕ полк» дӕр. Бацархайӕн дзы ис сӕрмагонд сайты хи бафысгӕйӕ. Сайт ныртӕккӕ уынут уӕ экрантыл. Ацы аз ӕм бахастой ивддзинӕдтӕ. Сайты ис ивӕн къамтӕ ӕмӕ ӕндӕр фиппаинӕгтӕ хӕссын. Курдиат бадӕттӕн ис фарӕстӕм майы онг. Фарон дзы чи бацархайдта, уыдонмӕ ӕрбацӕудзӕн сӕрмагонд хъусынгӕнинаг. Кӕд къам равӕрӕг сразы уа, уӕд ацы аз дӕр мадзалы йӕ бон бацархайын уыдзӕн. Ӕрӕфы районы райдыдтой Уӕлахизы бонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Аив кӕнынц ӕфсӕддон намысы бынӕттӕ, мемориалтӕ ӕмӕ хӕстон ингӕнтӕ. Цыртдзӕвӕнтӕ алфамблай ӕфснайынц, ахорынц цыртдзӕвӕнтӕ. Уӕлдай цӕстдард Цыкола, Сырхдыгур ӕмӕ Лескены ӕфсымӕрон ингӕнтӕм. Бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Лӕгкуты Омар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд хӕсты чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонты уӕлмӕрдтӕ ӕфснайдӕй дарын ӕмӕ сын сӕ рухс нӕмттӕ ма рох кӕнын у алкӕй хӕс дӕр. Фыццӕгӕм майы онг сӕ зӕрды ис районы ӕппӕт ӕфсӕддон намысы бынӕттӕ дӕр снывыл кӕнын. Нуртӕккӕ косун райдӕдтан, цӕмӕй мӕнӕ братские могилитӕ ке хонунцӕ, уони бацалцӕг кӕнӕн, уӕлдай цӕстӕнгас сӕмӕ дарӕн, цӕмӕй сӕ барӕсугъд кӕнӕн бӕрӕгбони бонмӕ уой туххӕй. Уочи кусти хъӕбӕр лӕмбунӕгӕй архайунцӕ организацитӕ, учрежденитӕ. Нур будури Дӕргъӕвси косунцӕ, 600 сомемӕй фулдӕр харзгонд ӕрцӕудзӕй ечи куститӕбӕл дӕр, ма уони дӕр пълӕнттӕмӕ гӕсгӕ гъӕуама фӕууӕн фиццӕгӕм маймӕ. Уӕлахизы 76 азмӕ бонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ ма ӕнтыстджынӕй цӕуынц Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Боныхъӕд кӕй фӕхуыздӕр, уый фӕдыл дарддӕр аив кӕнынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ баст цыртдзӕвӕнтӕ. Сыгъдӕг сын кӕнынц сӕ алфамблӕйттӕ дӕр. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц спецэкосервисы сӕрмагонд техникӕйы руаджы. Сад памяти акцийы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны ацы аз ныссагътой 45 500 бӕласы талайы. Уал адӕймаджы нӕ республикӕйы нал сыздӕхтысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстӕй. Акцийы тыххӕй бӕрӕггӕнӕнтӕ хъусын кӕны ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады пресс-службӕ. Мадзал райдыдта дыууын мартъийы Майрӕмададжы. Кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дыууынӕм апрелы Елхоты. Уым мадзал сбастой Советон Цӕдисы фыццаг хъӕбатыр Ирыстонӕй Милдзыхты Хадзымырзӕйы номимӕ. Иннӕ регионты Сад памяти дарддӕр цӕуы. Йӕ кӕронбӕттӕн уыдзӕн дыууын июны Бресты фидары цур. Йӕ сӕйраг хӕс – советон салдӕтты хъӕбатырдзинад ма рох кӕнын. Мадзалы амидингӕнджытӕ сты Уӕлахизы бархионтӕ, Хъӕды хӕдзарады федералон агентад ӕмӕ ӕрдз хъахъхъӕныны ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнад. Цъӕхвӕлыст садзыны кампани цӕуы нацпроект «Экология-йы фӕлгӕты. Интернеты ногӕй парахат кӕнынц мӕнг ныхӕстӕ, ома республикӕйы кӕй пайда кӕнынц 5G бастдзинадӕй. Арӕх фехъусӕн ис, мобилон операторты цӕджындзтӕ кӕй сты коронавирусы инфекци парахатгӕнӕг. Уыдӕттӕ раст не сты, фӕлӕ адӕмӕй бирӕтӕ ахӕм мӕнг хъусынгӕнинӕгтӕ тас бауадзынц. Уый фӕдыл нӕ республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕг Сӕлбиты Алан бӕлвырдӕй ӕрныхас кодта раззагдӕр специалисттимӕ. Сбӕлвырд кодтой бастдзинады инфраструктурӕйы цӕджындзтӕ домӕнтӕн дзуапп кӕй дӕттынц ӕххӕстӕй ӕмӕ сӕ цӕрджытӕ ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг кӕй нӕу, уый. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Бастдзинады хӕрзхъӕддзинадмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы регионты хсӕн Цӕгат Ирыстон ахсы фыццаг бынӕттӕй иу. Интернеты хӕссы Цӕгат Ирыстоны 95 процентыл. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг бирӕты тас бацыд бастдзинады инфраструктурӕйы ногдзинӕдты фӕдыл, бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та антеннӕтӕй. Адӕмӕн сӕ иутӕ курынц бастдзинады хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын, иннӕтӕ уымӕн цӕлхдуртӕ ӕвӕрынц. Уыцы фарстатыл Сӕлбиты Алан ӕрныхас кодта эксперттимӕ. Сӕмбырд кодтам хуыздӕртӕ, чи радзурдзӕн, сӕ зонд ын чи ратдзӕн, ома, зӕгъӕм, ӕдасдзинады тыххӕй. Уыцы бастдзинады антеннӕтӕ адӕм сӕ зӕрдӕтӕ хсайынц, ома зиан ӕрхӕсдзысты ӕнӕниздзинадӕн ӕви не рхӕсдзысты, пайда сты ӕви не сты. Ӕмӕ мах уыдоныл абон лӕмбынӕг ӕрдзырдтам ӕмӕ куыд бафиппайдтам ӕмӕ хатдзӕгтӕ куыд скодтам, уымӕ гӕсгӕ закъонмӕ гӕсгӕ вӕрд цы вӕййы, уыдон ӕнӕмӕнг сты пайда адӕмӕн, мур дӕр ницы зиан хӕссынц ӕнӕниздзинадӕн, уый кой кодтой бӕрнон кусджытӕ. Бастдзинады оператортӕн нӕ республикӕйы ивгъуыд аз цы зиан ӕрхастой, уый аргъ 2 000 ӕмӕ 40 000 сомӕй ахызти. Уый тыххӕй егъау оператортӕй иу ацы аз Цӕгат Ирыстоны бастдзинады хызӕг уӕрӕх кӕныныл нал разы кӕны. Специалисттӕ радон хатт радзырдтой, Уӕрӕсейы цы карз санитарон домӕнтӕ ис, уыдонӕн бастдзинады инфраструктурӕйы цӕджындзтӕ дзуапп дӕттынц ӕххӕстӕй. Уыимӕ ма нырыккон дуджы нымӕцон технологитӕ сты ахадгӕ. Уый бӕлвырддӕр рабӕрӕг пандемийӕйы рӕстӕг. Фарон куыд равдыста, мӕнӕ ацы ӕнӕхайыр низы хабӕртты фӕдыл цы тыхст уыдысты адӕм, куыд сын фӕрог кодтой сӕ къух ног технологитӕ, паддзахадон лӕггӕдтӕ куы истой, уӕд, куыд сын фӕрог кодтой сӕ къух ног технологитӕ ахуыры хабӕртты, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны хабӕртты, цӕмӕй паддзахадмӕ сӕ бон уа бадзурын ӕмӕ зӕгъын, мӕнӕ цӕмӕйдӕр тыхсӕм, мӕнӕ цӕмӕйдӕр цух ӕййафӕм. Ӕмӕ ӕрвылбон хъол куы нӕ архайӕм, цӕмӕй размӕ цӕуӕм ӕмӕ нӕ зонддзинӕдтӕ парахат кӕнӕм, уӕд, хъыгагӕн, фӕсте аззайдзыстӕм ӕмӕ мах хъуамӕ нӕ райгуырӕн Ирыстонӕн, нӕ сызгъӕрин адӕмӕн уыцы зиан ма рхӕссӕм, ӕмӕ цыфӕнды куы уа ӕмӕ нӕ кӕд ӕртӕккӕ не мбарынц, уӕддӕр нӕ фидӕны бамбардзысты. Нымӕцон технологитӕ та дарддӕр сӕ къух рог кӕнынц нӕ республикӕйы цӕрджытӕн. Ууыл ӕрвылбон Цӕгат Ирыстоны архайы 2 000 адӕймагӕй фылдӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны куыд Уӕрӕсейы бирӕ горӕтты, афтӕ абон сарӕзтой информацион акци «Узнай о своих долгах», зӕгъгӕ. Пъырыстыфты службӕйы специалисттӕ адӕмӕн хъусын кӕнынц, чи цас ӕмӕ цавӕр хӕс дары, уый. Мадзал цӕуы Дзӕуджыхъӕуы базарадон центртӕй иуы. Акцийы сӕйраг нысан у адӕмы электрон хуызы лӕггӕдтимӕ базонгӕ кӕнын, уыимӕ ма сын бамбарын кӕнын, хӕстӕ барвӕндонӕй ӕмӕ афойнадыл фидын кӕй хъӕуы, уый. Йӕ хӕстӕ базоныны фадат уыд алкӕмӕн дӕр лӕвар. Республикӕйы цӕрджытӕн акцийы рӕстӕг байуӕрстой информацион сыфтӕ, радтой сын юридикон амындзинӕдтӕ. Акция «Узнай о своих долгах». Дӕ хӕстӕ базон, зӕгъгӕ, акци ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр фыццаг хатт нӕ цӕуы. Ахсджиаг уый у, ӕмӕ йӕ бон цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ пъырыстыфты службӕмӕ бафтын кӕмӕн нӕу, уыдон мӕнӕ ам бынаты базондзысты, хӕсджын сты ӕви нӕ, уый. Фӕнды ма нӕ адӕмӕн бамбарын кӕнын, электрон хуызы дӕр лӕггӕдтӕй пайда кӕнӕн кӕй ис, уый. Акция федтон бӕстӕм, мӕ хӕстӕ базонын ис мын хӕсини нӕ. Бӕстӕн все нормально, хӕс мын нӕй. Мӕ настроени мын схизын кодтой. Ахӕм акцитӕ мӕмӕ гӕсгӕ сты пайда 100%. Уайтагъд фыдбылызы бынатмӕ ӕрбалӕууын ӕмӕ хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын. Абон ӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ архайдтой сӕрмагонд ахуырты Суворовы номыл училищейы. Ирвӕзынгӕнджытӕ цалдӕр минутмӕ дӕсрамӕ рахуыдтой ахуырдзауты. Зындӕр уыд, бӕстыхайы сӕр чи баззад, уыдоны бынмӕ ӕрхонын. Ирвӕзынгӕнджытӕ размӕвӕрд хӕстӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ хи куыд равдыстой, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Мӕн хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ Суворовы номыл училищейы ӕрцыд зынгсирвӕзт. Арт апарахат 105 квадратон метрыл. Бӕстыхайы ӕдас ранмӕ рахуыдтой 430 адӕймаджы. Ӕвирхъау цаумӕ ӕвӕстиатӕй ратагъд кодтой ирвӕзынгӕнджытӕ, зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕмӕ тагъд медицинон ӕххуысы къареттӕ. Хъуамӕ арӕвдз уой 40 секундмӕ. Цалдӕр минутмӕ зынгхуыссынгӕнӕн 11 къорды тох кӕнынц артимӕ. Алы экипажы дӕр ӕртӕйӕ ӕхсӕз адӕймаджы онг афтӕмӕй. Иу хӕдтулгӕйы ис ӕхсӕрдӕс зынгхуыссынгӕнӕн дысы. Сӕ алы фезмӕлд дӕр раст ӕмӕ цырд. Зынгхуыссынгӕнджытӕ кӕрӕдзийы цӕстӕнгасӕй ӕмбарынц. Ӕххуыс сын сты, нырыккон домӕнтӕн дзуапп цы кусӕнгӕрзтӕ дӕттынц, уыдон. Бӕстыхайы сӕрмӕ баззад ноджы фондз адӕймаджы. Арты комӕй ратонынмӕ сыл архайынц ирвӕзынгӕнджытӕ. Сӕ размӕ зын хӕсӕвӕрд ис, уӕлдайдӕр та уӕлӕдарӕсыл уӕззау кусӕнгӕрзтӕ ауыгъд куы уа, уӕд. Фӕлӕ ирвӕзынгӕнджыты хорз цӕттӕдзинады руаджы хъыгдӕрд баййафджыты ӕдас ранмӕ рахуыдтой, бакодтой сын хъӕугӕ ӕххуыс. Объект у нас новый. Объект ног у. Нӕ тыхтӕ ӕмӕ техникӕ ӕрбамбырд кодтам ӕппӕты уӕлдӕр къӕпхӕны нымад зынгсирвӕзтмӕ, ӕртыккаг номырмӕ. Ӕппӕт хайӕдты дӕр бынатмӕ афойнадыл ӕрбахӕццӕ сты. Сӕ размӕ сын цы хӕстӕ сӕвӕрдтам, уыдон бӕстонӕй сӕххӕст кодтой. Фӕткхӕлдтытӕ нӕ фӕнысан кодтам. Ахуыртӕм сӕ хъус дардта Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сӕйраг управленийы разамынд. Тренировкӕ у цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты иу хай. Ахӕм хуызы сбӕрӕг кӕнӕн ис специалистты ӕмӕ техникӕйы цӕттӕдзинад. Цели учения достигнуты. Ахуырты рӕстӕг нӕ размӕ цы хӕс сӕвӕрдтам, уый бӕстонӕй сӕххӕст кодтам. Ныртӕккӕ мадзӕлттыл лыстӕгдӕр ӕрдзурдзыстӕм, хатдзӕгтӕ скӕндзыстӕм. Зынгхуыссынгӕнӕн гарнизоны разамынд иууылдӕр уыд бынаты. Уыдонимӕ фембӕлдзыстӕм, фарстатӕ фӕнысан кӕндзыстӕм. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ахуырты архайдтой 70 адӕймаджы. Уыимӕ ма дзуапдӕттӕг ведомствоты специалисттӕ, се хсӕн «Газпром», мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георгий, Хуыбиаты Хъазыбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Алагиры районы Уӕрӕсейы ӕнӕмӕлгӕ полкы змӕлды райдыдта акци «Часовой у знамени Победы». Уый у граждайнаг ӕмӕ патриотон хъомылады ӕвдисӕн. Ӕрыгон радхӕсджытӕ ӕххӕст кӕнынц вахтӕ Уӕлахизы тырысайы цур. Кадджын мадзӕлттӕ ацыдысты Майрӕмададжы, Алагиры ӕмӕ Црауы. Фӕсивӕд рад хӕссынц Уӕлахизы тырысайы цур. Скъоладзаутӕ уый нымайынц стыр кадыл. Алчидӕр дзы хӕст у иу хъуыдыйыл, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи тох кодта, уыдоны хъӕбатырдзинадӕн рохгӕнӕн нӕй. Абон ӕппӕт уӕрӕсеон акци «Знамя Победы»-мӕ уый тыххӕй не скъоладзаутимӕ ӕртымбыл стӕм, цӕмӕй ӕрхъуыды кӕнӕм раздӕры хабӕрттӕ. Фыдыбӕсты цаутӕ рох макуы уой ӕмӕ нӕ фӕлтӕр хъуыды кӕна чидӕриккаг фӕмард уыцы хӕст, уыдонӕн сӕ ном рох макуы уа. Ӕмӕ нӕ не хӕс у ӕуцы фӕндаг дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕм, цӕмӕй мах фӕстӕ цы фӕсивӕд уой, уыдон се ппӕт дӕр зоной, цы цаутӕ цыдысты. Акци «Часовой у знамени Победы», зӕгъгӕ, райдыдта Майрӕмададжы Суаргомы хъахъхъӕнджыты музейы. 34-ӕм мотоӕхсӕн бригады тырыса дзы цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц, нымад у салдӕтты уӕлахизы нысаныл. Они прошли от Майрамадага до Берлина, а потом это знамя вернулось обратно сюда, к нам в музей. Конечно же, вы видите, вот стертость есть уже, потому что столько лет прошло, но мы с душой и сердцем относимся именно к этому, к этой знамени. Дарддӕр акци цыд Алагиры фӕндзӕм скъолайы. Ӕрыгон ӕфсӕддонтӕ уӕндон къахдзӕфтӕгӕнгӕйӕ хӕссынц Уӕлахизы тырыса. Алагиры районы хъахъхъӕнджыты цыртдзӕвӕны цур сӕмбырд сты скъоладзаутӕ, ветеранты советы уӕнгтӕ ӕмӕ районы хицауады минӕвӕрттӕ. Иузӕрдион сты, ахӕм патриотон акцитӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссынц рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ, уыцы хъуыдыйыл. Спасибо, что вы не забываете об этой победе, спасибо, что вы помните. Действительно, эти акции нужны, их надо проводить, чтобы понимать, какими усилиями была добыта эта победа. 27 миллионов человек не вернулось с боев за нашу свободу. Уӕлахизы тырыса абон кадджынӕй ахастой Црауы скъолайы кӕрты дӕр. Хъӕуӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ ацыд 300 адӕймаджы. 143 дзы хӕсты быдырӕй нал сыздӕхтысты. Уӕлахизы тырыса у хъӕбатырдзинады нысан. Берлины Рейхстаджы бӕстыхайы сӕрыл ӕй сфидар кодтой Алексей Берест, Михаил Егоров ӕмӕ Мелитон Кантария. Йӕ кадӕн арӕзт ӕрцыд патриотон акци Ӕнӕмӕлгӕ полк-ы регионалон хайады хъӕппӕрисӕй. Нӕ хӕсыл нымайӕм сывӕллӕтты сӕ фыдыбӕстӕйы истори зонынмӕ разӕнгард кӕнын, цӕмӕй фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хӕццӕ кӕна нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинад. Ахӕм акцитӕ ӕнӕмӕнг аразын хъӕуы, сидӕм алы скъоламӕ дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Часовой у знамени Победы», зӕгъгӕ, ахӕсдзӕн фарӕстӕм маймӕ. Бацархайын дзы у республикӕйы ӕппӕт районты скъоладзауты бон дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фарон Уӕрӕсейы президент ӕмӕ нӕ республикӕйы разамынд фӕлхасадмӕ цӕстдарды управленийы специалисттӕн бафӕдзӕхстой скъолаты хъарм хӕринаджы хӕрзхъӕддзинадмӕ цӕст дарын. Федералон ӕмбырдмӕ ныстуаны Владимир Путин бабар кодта ӕппӕт райдиан кълӕсты ахуырдзауты хъарм хӕринагӕй ӕххӕст кӕнын. Уыимӕ йӕ хъуамӕ уыной ныййарджытӕ дӕр. Ахсджиаг у алы кварталы дӕр дзуапдӕттӕг куыст кӕнын. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ бабӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны цалдӕр ахуыргӕнӕндоны. Цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Цыколайы райдиан скъолайы 110 ахуырдзауӕй фылдӕрӕн ӕмбӕлы хъарм хӕринаг. Нӕ бӕстӕйы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ сихортӕ скъоладзаутӕн лӕвар дӕттын райдыдтой фарон. Рацион ис хъӕрхуыпп, дзидзаимӕ конд хӕринӕгтӕ, дыргътӕ ӕмӕ адджинӕгтӕ. Нӕ пъовӕрӕй хъӕбӕр устур боз ан, ӕма мӕнӕ хуӕрунаг бахуӕрӕн, удта рандӕун. Ма хъӕбӕр адгин хуӕрунаг фӕууй. Ӕцӕгӕй ку дзорон, еуӕд уӕхӕн хуӕрунаг некӕми ес. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ абалц кодтой Ӕрӕфы районмӕ. Уым федтой скъолаты хӕрӕндӕтты уавӕртӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой хойрӕгты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Кӕм цы нывӕрд вӕййынц, уыимӕ ма меню домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уымӕ. Ахсджиаг у, цӕмӕй хӕринаггӕнджытӕ дарой сӕрмагонд ӕрмкъухтӕ, худтӕ ӕмӕ пайда кӕной дезинфекцигӕнӕн фӕрӕзтӕй. Фед дӕр нӕмӕ е кӕсалгӕ дӕр, шницель дӕр фӕууй, алчидӕр нӕмӕ фӕууй. Рӕзӕ, акинак. Дзӕбӕх хуӕрунцӕ нӕ сувӕллӕнттӕ, арфӕ кӕнунцӕ. Афӕдзы райдианы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ сбӕрӕг кодтой 78 хӕрӕндоны уавӕр. Кӕсынц сыгъдӕгдзинадмӕ ӕмӕ куысты фӕткмӕ. Аиппытӕ вӕййынц алыгъуызон. Сырхдыгур астӕуккаг скъолайы кусджытӕм та уыд курдиат, цӕмӕй куыст рӕвдздӕр цӕуа, уый тыххӕй сӕ хӕрӕндонӕн ракуырдтой цӕлхытимӕ чыргъӕд. Ӕхсӕнадон архайджытӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, цыбыр рӕстӕгмӕ хъӕугӕ кусӕнгарз кӕй самал кӕндзысты, уымӕй. Алцыдӕр дзы ис, иу гыццыл цыдӕр фарстатӕ уыди оборудованимӕ, фӕлӕ уый ӕнцон аразӕн у ӕмӕ йӕ тагъд рӕстӕджы сараздзыстӕм. Хӕринаг кӕнын дзӕбӕх, сывӕллӕттимӕ ныхас кодтам, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕфсӕст сты ӕмӕ ахӕм мониторингтӕ махӕн нӕхи зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕуынц. Ӕртӕ скъолайы дӕр рейды архайджытӕ хорз уавӕрты баййӕфтой. Се ппӕт хӕрӕндӕтты дӕр санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц. Специалисттӕ фиппаинӕгтӕ нӕ фӕбӕрӕг кодтой. Брытъиаты Феликс, Дзукъаты Эллада, Такоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Беслӕнӕй Дзӕуджыхъӕуы ахуыргӕнӕндӕттӕм студентты хӕццӕ кӕндзысты лӕвар. Ахӕм фадат сын фӕзынд, Беслӕны муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Тӕтӕраты Вадим сын дыууӕ автобусы кӕй самал кодта, уый руаджы. Транспорт цӕуын райдайдзӕн 15 майы. Ног ахуыры азмӕ автобустӕ цӕудзысты сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Автобустӕ БМК-йы ӕмӕ ӕфсӕнвӕндаджы вокзалӕй студентты ласдзысты ахуыры бынӕттӕм ӕмӕ фӕстӕмӕ. Автобустӕ сты дыууӕ, ис дзы фӕндзай бадӕн бынаты. Беслӕны цӕрджытӕ арӕх фӕхъаст кӕнынц, ӕхсӕнадон транспорты бынат кӕй нӕ фаг кӕны, уый тыххӕй студенттӕ ахуырмӕ кӕй ӕрӕджы кӕнынц, уый тыххӕй. Ацы бирӕ бынӕттон хӕдтулджытӕ амалгонд ӕрцыдысты нӕ иумӕйаг тыхтӕй. Бузныг мӕ зӕгъын фӕнды, чи нӕм фӕкасти ацы хабар, уый мӕнӕ къорд «Салют Златоглавы». Ам ӕлхӕд ӕрцыдысты ацы автобустӕ нӕ кӕстӕртӕн, нӕ ахуырдзаутӕн, кӕцытӕ цӕуынц Беслӕнӕй горӕтмӕ. Ӕмӕ цӕмӕй ӕнӕкъуылымпыйӕ хӕццӕ кӕной сӕ ахуырдӕттӕм, уый тыххӕй ацы дыууӕ бынӕттон хӕдтулӕджы мах балхӕдтам. Хца фидын дӕр сӕ нӕ хъӕудзӕн, ницы сӕ хъӕудзӕн, ӕрмӕстдӕр сӕ хъӕудзӕн хорз ахуыр кӕнын. Хыссӕйы фондз хуызы конкурсантты бӕрны. 19 регионы минӕвӕрттӕ уыцы хомагӕй хъуамӕ ракодтаиккой дзаджджын чъиритӕ. Ӕнӕмӕнг ӕппӕты хуыздӕр хъуамӕ уыдаиккой, цы сӕ адмӕ, цы сӕ бакастмӕ гӕсгӕ. Ӕрыдоны хатдзӕгтӕ скодтой ӕрыгон дӕсныты конкурсӕн. Где как не здесь, в нашей республике, проводить эту компетенцию. Нам это очень приятно, почетно, что именно у нас это проходит. Хыссӕйы фондз хызы конкурсантты бӕрны 19 регионы минӕвӕрттӕ уыцы хомагӕй хъуамӕ ракодтаиккой дзаджджын чъиритӕ. Ӕнӕмӕнг ӕппӕты хуыздӕр хъуамӕ уыдаиккой цы сӕ адмӕ, цы сӕ бакастмӕ гӕсгӕ. Жюрийы уӕнгтӕн ӕцӕг сӕррисӕн. Зын уыдис ӕппӕты ӕвзыгъддӕры равзарын, афтӕ фӕзминаг уыдысты иууылдӕр. Ӕмӕ уый дӕр ӕнтыст у, уымӕн ӕмӕ ирон чъири кӕнынмӕ ӕрдзӕй дӕр хъӕуы арӕхсын. Соревнования прошли. Ерыстӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл ацыдысты, уӕдӕ архайджытӕ дӕр сӕхи хорз равдыстой. Чъиритӕ кӕнынмӕ арӕхсынц, мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ӕнтыстдзинӕдтӕ. Чызгӕй-лӕппуйӕ иуылдӕр ацы ерысмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой ӕнӕхъӕн афӕдз. Сӕ арӕхстдзинӕдтӕ равдисын сӕ куы бахъуыд, уӕд фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты. Дысвӕлдӕхтӕй ӕмбӕлгӕ уавӕрты хӕрзад, дзаджджын ӕмӕ номгӕнӕг хойраджы алы хуызтӕ фыцынмӕ февнӕлдтой. Алексей Прошкович ӕмӕ Елизаветӕ Бирюкова сӕхӕдӕг дӕр сӕттынц, иннӕ ерысгӕнджытимӕ сын зын кӕй у, уымӕн ӕмӕ тынг арӕхстджын сты. Уӕлахизы аккаг, дам, иуылдӕр сты. Фӕлӕ йӕ сӕ къухӕй ауадзой, уый сӕ нӕ бафӕндыд. Хӕринаг кӕныны бардуаг уыцы бон сӕ фарс рахӕцыд ӕмӕ сыл жюрийы уӕнгтӕ сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой. На самом деле я не ожидал. Ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн фыццаг бынат кӕй бацахсдзынӕн. Конкурсмӕ тынг бирӕ цӕттӕ кодтон мӕхи. Чъиритӕ-иу арӕх кодтон мӕ бинонты хсӕн, нымадтон сӕ-иу. Ӕвӕццӕгӕн, минӕй фылдӕр сты. Архайгӕйӕ цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтимӕ сӕмбӕлдтӕн, загътон, уӕлахиздзау нал суыдзынӕн, ӕмӕ ныр мӕ цинӕн кӕрон нӕй. Мӕ ныхмӕлӕуджытӕ тынг арӕхстджын уыдысты. Цӕгат Ирыстоны чъири у сӕ традицион хӕринаг, фӕлӕ ӕз ардӕм уӕлахизы фӕдыл ӕрцыдтӕн. Сӕ хорз ӕнкъарӕнтӕ не мбӕхсынц Ӕрыдоны цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Ирон чъири ирон адӕмы хорзӕхтӕй иу у. Ахӕм стыр кад сын кӕй ис нӕ бӕстӕйы ӕндӕр рӕтты, уый адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдта. Мӕнӕ ацы хъуыддаг чи у, ацы конкурс чи у, йӕ хъуыддӕгтӕ иу у, цӕмӕй ирон ахадындзинад ӕмӕ рӕсугъддзинад, ирон фарн базоной ӕрмӕст нӕ республикӕйы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр. Ӕвзонг дӕснытӕ сӕ арӕхстдзинӕдтӕ ӕххӕстӕй равдыстой. Абон конкурсы архайджыты Ирыстон афӕндараст кодта. Семӕ ласынц ирон адӕммӕ уарзондзинад, ног хӕлӕртты сурӕттӕ, рӕсугъд зӕрдӕйы ахаст, стӕй ирон чъирийы сыгъдӕг ном. Хӕдзары дӕр-иу сӕ кӕй акӕндзысты, уымӕй нӕ уазӕг фӕсивӕд зӕрдӕ бавӕрдтой. Гӕззаты Зӕринӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Селф ТВ-йыл, стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.